wish I was back in Paris. Gobeithio, ro'n i'n dod yn ôl i Paris. Gobeithio. Ma'n amlygu, yndi? Oh, Duw, mae'n rhaid i fi gweithio nôl, yndi? Ia. Shemai gyfeillion unwaith eto, sut rwyt ti, Lawrence ydw i? Wel, dyma'r pemetro gyda ffrind gorau, metal detector, Garage 150. Pemetro, dwi'n mynd i weithredu i dygio mwy am stwff dar iawn. Ac unwaith eto, dwi wedi defnyddio y shovel, y brwsh. Ers ddoe, dwi wedi dechrau gwneud yr ochr yma, felly yr ochr yma dwi'n mynd i paratoi i parhau i dygio mwy, achos dwi'n meddwl mae gynddyn nhw bricks, unrhyw metal nath wedi cael i dwfn dug deep or buried deep, underground, 6 feet deep. Oes. Felly, mi wna i wneud yn lach dy wedyn. OK ta, dwi wedi darganfod a mae gynddyn nhw stwff metal yma. OK, ar y ochr yma, spade, ia. Am bod yn mor agos. O, na chdi, gobeithio. Unwaith eto rhan gyda Neil, na chdi? OK. Iawn ta, dwi'n mynd i symud ymlaen i trio digio y môr deeper, 6 milltir yn deep. OK. Dwi'n meddwl ar y ochr hwnnw. OK. Reit ta. Gawn ni weld os mae gynddyn nhw neu o arall neu unrhyw metal diddorol. Gobeithio wir. Gawn ni weld. Come on. OK, dwi ddim yn gallu digio yn digon dwfn neu... O! Na, just a rock neu stone. Yeah, stone. Oh, plant. Yeah, achos mae gennym ni cymdogion nath wedi cael plant. Ond mae'r cymdogion yn reit lwcus achos mae gennyn nhw gardd neis i gyd yn werth. Ond mae gennym ni gardd drwg iawn achos mae hwn yn terrain. Achos yn y gorffennol mae gennyn nhw fferm o blaen. Oes. OK. O, be dwi wedi... Na, jyst y cerrig. OK, dwi'n mynd i gofyn i'r detector achos dwi ddim yn siŵr iawn ble dwi wedi digio. Na.
Come on. Dach ymlaen, Lawrence. Ti'n gwneud y gwaith dar iawn cyn bod hir. Paid y cynhyrfu eto. Dach ymlaen. Ti dyma, boy. Yeah, nachdi. Okay, well, sometimes it can be very hard because every time you try to detect something and then you thought, there's something, and then no, there isn't because if you detect again, then there's no signal. Sometimes metal detecting can be a real challenge, so practice is always worth a practice. Iawn ta, o at y Cymraeg. Oes. Weithiau mae gweithio gyda metal detector, ond tipyn real anodd I dweud y gwir. O, na. Unwaith eto mae ganddyn nhw stone. Mae rhaid I fi stopio ffilmio. Beth dwi wedi darganfod, mae ganddyn nhw rhan efo metal sydd yn eitha bach. Dyma pam mae'n anodd I digio, ble mae ganddyn nhw stwff metal. Felly dwi'n mynd I roi hwn yma, felly dwi byth yn mynd I anghofio. Ond, beth dwi wedi darganfod, mae ganddyn nhw stwff brown, felly mae rhaid I fi digio am mwy. Perhaps not. Because sometimes when I see something brown, I thought, there's a sign of a rusted metal, but then, no, it went away. It goes away. Immediately. But instead, I'm just digging, destroying the worms, holes. Man ofnadwy yndi, i'r worms. Ond dydi worms ddim yn sylweddoli, bod mae ganddyn nhw nifer o stwff metal mewn hyn. Nachdi. Beth dwi wedi darganfod? Another nail. Yndi, y nail arall. Da iawn. Iawn ta, beth dwi wedi darganfod yma? Yma. Felly, dwi'n mynd I digio arall yma. Os dwi ddim... nachdi. Mae'n ychydig bach yn random beth dwi'n neud. Oops. Mae gyda nhw wam. Brick. Mae gen I syniad dar iawn. Symud y syfl allan achos mae'n detectio'r syfl. Ochr yma. Come on, Lawrence. Come on, detector. Beth ti'n neud? No, root. Come on. Here we go. Come on. What the? Nachdi, beth dwi wedi darganfod? Come on. Come on. 6 feet deep, ruler. This is nuisance. Nachdi. Dechrau digio unwaith eto. It's 6 feet deep, so mi wna I ffilmio unwaith eto pan mae ganddyn nhw moment enfawr I cyrraedd. So munud, cyn fi mynd I parhau o wneud hyn, dwi wedi darganfod, mae ganddyn nhw meto arall. Unwaith eto, y nail arall. Oes wir,
nifer o nails I gyd o nails. Dyma tipyn munud ar ôl, dwi wedi parhau I wneud yn mwyn chwilio am y stwff dar iawn. Na chdi, dwi'n mynd I gweld os mae hwn yn nickel as the detector. Wedyn. Okay, unwaith eto. Oh, sorry, achos mae camera fi a bod o mor agos. Na, okay. Okay, gawn ni weld. Yeah, mewn ffordd, yeah. Sorry, dach chi dim ond gallu gweld hyn yn iawn. Dwi'n mynd I redeg ac yn rhoi hwn gyda griw metal. Dwi'n meddwl mae hwn yn nickel. Weithiau mae hwn yn gwaith anodd iawn, ynddi? Okay, dwi'n mynd I darganfod mwy wedyn. Os... Na. Okay, dwi'n mynd I parhau I dygio rwan. Okay, come on. Dach yn mlaen oryrs. Dach chi'n neud y gwaith dar o blaen. Na chdi. Dyna ni. Come on. Y peth olaf I wneud a gaf y fideo yma heddiw yw trio digio peio allan. Mae'n reit odd, ti'n gwybod, I trio digio stwff allan pan mae metal detector wedi detectio, mae gynddyn nhw metal mewn hyn, a wedyn, mae gynddyn nhw stwff arall hefyd. Dwi'n meddwl mae'n ar ran efo plat, ond dwi'n meddwl dyma metal, ond dwi'n mynd I roi gyda brick. A wedyn, un peth arall, a wedyn, gwared soio allan, na chdi. Te dyma. Na chdi. Ars munud. Na chdi, ti'n gweld hyn? Yes! Na chdi. Ar rhan gyda'r adeilad. Sbïa be dwi wedi darganfod ar diwedd. Waw! Y neo arall. Waw. Rwan ta, a gyda heddiw, mae hwn a gyda y canlyniad. Ask the detector os mae hwn yn cywir. Waw. Okay, na chdi. Na chdi. Oes, mae hwn yn cywir. Felly, y canlyniad rwan. Dyna ni, dyma'r canlyniad arall unwaith eto a gyda diwrnod yr 5. Felly, dim dros y nails, achos y 3 ohonyn nhw yn nails. Y pedwarydd yw nail hefyd, ond mae hwn yn eitha bach a gyda y mechanic. Ond hwn, mae hwn yn rhywbeth arall. Dim nail, achos mae'n mwy na hyn, achos da chi wedi cysylltu, neu da chi wedi cysylltu hwn gyda unrhyw y mechanics a gyfer y mechanic. A dyma ble nath y ffermwyr wedi defnyddio. Gyda diolch i'r Garrett Ace 150 metal detector. Felly, practice makes perfect. A dyna ni, gobeithion a gyfer metal detecting. Ta-ta.